tvrà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tì taq Gvray mòngkà wedvng í shvngø̀mré mvshvr wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tì taq shvra poí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìlv́m waí. Shvngbe svng pà mvrá wvnge. Dvni Gvray zi we lvtø̀ shvlá vdòng taq dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn shìlv́m Gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 36 cì kèní 42 cì høq tashìlv́m waí. Zung nvng shvleba ang lvjø̄m. Weyv́ng kèní ang nø vsvng noksuk mvdò kèní rárshì nø chø̀m svng gongá mì nìnø ang coqcv́nrìí ang yv́ng dì ráì nø rvmá hv́ngò shvleba kà shvbóng lòng èpǿnashà v̄lòe. Angí vtà ngò nø dìyø̀ shvlá wūnò pè nø vsvng angcè pè ngà ǿngàe. Rvmá hv́ng nø rvgaq tø̀m íe. Dìyø̀ shvlá rì nø muqlàng móngdàn angcèrì íe. Vrá shvleba rì nø mvgv́m pè wepè angcèrì íe. Shvleba wūnò we ngv̀nshà pè nø cv́ng pè íe. Shvrvt dvkø̀m rvtø̀ nø rvgaq yamv̄n tici lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq íe. Shvrvt dvkø̀mshúrì nø muqlàng dvzv́rrì íe. Wedø í rvtnø shvleba rì svng rvkorò nø svmi taq wv́lò padø rvgaq yamv̄n tici lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq gø welòng dø tiqdvchá í longe. Vsvng angcè pè ngà muqlàng dvzv́rrì svng dvzv́r dakngà nø nøt vtøp dvzv́rò rì gø dvrá mvcv̀n we bv̀nlì wàò rì í dv́ngte svng gø ngà móngdàn vdòng taqkèní rvkorò nø svmi rà dv̀ng vdòng svng gol bǿòe. Wekvt weyv́ngø angmaq ngø nø shaq vjøtshì sórí tǿnshì we vhǿm lóngòe. Dèni mòngkà taq nø kàngpè Yesuí zung nvng shvleba ang lvjø̄m taqkèní vrá dvshvt we íe. Nøngmaq cúnshàì we rvgaq mvdv̀m taqø shvla we dang nvng màshvla we dang vl dø tiqdvchá shvla we vsvng nvng vsvng mvgv́m màshvla we laqyà shvla we vsvng nvng laqyà màshvla we vsvng vl we svng vsvng vrv̀mí vtoìe sháìe. Wedø tiqdvchá shvla we svng gvyaqlv́m ngv̀nshà nø nv̀mlat kèní v́rshaq íe. Dèni mòngkà taq vsvng rì yøp dvgvp ngv̀nshà pè dì ráì weí zung dvhø̀ taq shvleba wūnò dv́ngí loá mì wae. Rvmá taq dvyø̀ shvlá wūnò nìgø zung dvhø̀ø shvleba wūnò we nø cv́ng Satan íe wae. Wedø ínìgø nøngmaq nøt cv́m mvrà vlǿmshìlv́m kùngà angshv́r Gvray zi we lvpat taq cúnshàì nø shvla we bv̀nlì taq dvzaq dvkv́ngshàì weí nøt mv́ngshv̀r nø cúnshìlv́m waì. Lv̀ngdø̀m angni taq nøt mv́ngshv̀rrì nø Gvray chø̀m taq nv̀m dø lv̀ng gálv́m í longe wa kàngpè Yesuò mòngkà taqkèní nònggùn kùngà lushìlv́m waì. Mòngkà ètashìnøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtoshì leq lunnøng shvngbe svng gvzà oqà. Shà mòngkvng kàí lv̀nching vnà. taqkèí gvmø pàí mè nø shø̀ne. Dvdvm yà èdv̀ngtèí gvmø pàí mìt laqe. Vkàng gvmø nà svng mìtshìnge. Kòngcà angkàng pàí ing gvmø a ngà bv̀nshìng angdv̀n rì pàí taqkèí shø. Gvmø pàí mè nø shø̀n zà. Ngà lvpat angdv̀n rì pàí taqshø. Gvmø pàí mè nø rònge. Kòngcà angkàng pàí ing gvmø a ngà bv̀nshìng angdv̀n rì pàí taqkèí shø. Gvmø pàí mè nø shø̀n zà. Ngà lvpat angdv̀n rì pàí taqshø. Gvmø pàí mè nà zunge. Ngà mè mvsìrø̀m pàí taq mè. Gvmø pàí svng gvcè dv̀me. Vkvt nø mvmà nvng cv̀n í dvshvngò we shvngø̀mré mvshvr tiqtvlé shvngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbeí Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú toshì leq lunnøng. Dèní nø muqlàng dvzarì kadvtá we vshø̀m gø kèní Yosep svng kadvtá we dvng dvtit tvlelv́m íe. Muqlàng dvzarì Yosep mì Maria svng roqgvllv́m dvpvt kadvtá we dvng Mati 1 tut 16 kèní 25 ciq. Yakuí nø Maria ang chø̀m pè Yosep svng shvzvt yv̀ngà we Kristu wa túò pè Yesu nø Mariaí gvl yv̀ngà. Wervt nø Abraham dvciq kèní Dawi dvciq høq shvngbe nø 14 dvciq í yv̀ngì. Vrá Dawi dvciq kèní Babilon móng svng vgōngv́m yv̀ngà kèní Kristu dvciq høq gø 14 dvciq í yv̀ngì. Muqlàng dvzarì Maria svng kadvtá bǿà mèpvng shànshér pvlacèí dvkøq daqà nø cv̀mré góng í bǿì. Wemèpvng cv̀mré góng chuq shvlá í we angnv̄m mè Elizabet svng dvzømlv́m dì yv̀ngì. Vshø̀m shvlá vl dangí vtv́ng ráì nø Maria nø Yosep svng dv́nshì bǿì mèpvng angní shìní màdvzø̀ngshì dvgvp ang nø shànshér pvlacè taqkèní gúngshvng mvíyv́m mì we svng døm bøà. Ang chø̀m pè Yosep nø døngmvn vsvng í nø ang svng shvraq chaq màmvyǿ rvt mvyø̀ní ang svng gullv́m dvdvm lúngà. Wedø ínìgø angí yarì dv̀ng dvdvmò ke ku vkàngpè dvzv́r tiq gø nø yupnv́ng taq ang svng dvtv́nshì nø yadø a lòe. Dawi pvlí pvlaq Yosep mè nà svng vdv́nshaq mè Maria nø nvchø̀m mè wáshìlv́m lòng dvng mèdètiqshìni. Pàwálv́m wani ang góng taq cv̀mré ríò lòng nø shànshér pvlacè taqkèní íe. Ang nø angcè tiq gǿ gv̀l daqòe. Ang bø̀ng nø nàí Yesu wà tø̄ ràe. Kadø íe wani ang dvcì cèrì svng angmaq mvrà kèní chutchv́nglv́m pè nø ang íe a lòe. Wekà nø èyv̀ngnøng chø̀myoré vjø̀ng tiqmè nø gúngshvng mví lòng nø angcè tiq pè gv̀l daqòe. Ang bø̀ng nø Emanuel tǿ lú ngòe wae. Wekà nø Gvray nøngmaq nvng v̄le wa kà íe. Yosep nø yupnv́ng kèní vshvt ráì kvt vkàngpè ang dvzv́rì svng dvká mò dø tiqdvchá cà nò nø wemè svng ang chø̀mmè wáshìlv́m lùshì yv̀ngì. Inìgø angcè mvgv̀l daqò dv́ngte ang nvng màshøshì. Angí cv̀mré pè bø̀ng nø Yesu wa tø̄òe. Mati 1 tut 18 ciq kèní 25 ciq. Shvngø̀mréò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvle we tø̄ taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsøl long laq tuq daq. Shvngbe svng oqà. Akvt nø mvkúnzay wacèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Pvtrarì taq gvzà mèjòr ma, yagv̀m zaywàcè nà yoshì rá. Rvmnvng cèrì íe, ètánønge, yagv̀m zaywàcè lvpat jarì taq gvzà mèjòr ma. Yagø̀m zaywàcè nà yoshì rá. Nvshø̀mlv́m rì nvng jòrlv́m rì gø nvp we tvrà gø yagø̀m zaywàcè íe. Bóng nà yoshì rá nà lvpat tòng taq nvr we dv̀njà yagø̀m zaywàcè í zí lúne. Rvmnvng cèrì íe tàòe, yagø̀m zaywàcè gvzà nvme, nà lvpat tvrà rì taq gvzà mèjòr ma. Yagø̀m zaywàcè nà yoshì rá. Nvshø̀mlv́m rì nvng jòrlv́m rì gø nvp we tvrà gø yagø̀m zaywàcè íe. Bóng nà yoshì rá nà lvpat tòng taq nvr we dv̀njà yagø̀m zaywàcè í zí lúne. Lishì dv̀njà rá nøt taq èyor tø yagø̀m zaywàcè nà yoshì rá. Wekvt nà lvpat taq yagø̀m zaywàcè nvp we lvpat svng zí lúnge. Nvshø̀mlv́m rì nvng jòrlv́m rì gø nvp we tvrà gø yagø̀m zaywàcè íe. Bóng nà yoshì rá nà lvpat tòng taq nvr we dv̀njà yagø̀m zaywàcè í. Nvshø̀mlv́m rì nvng jòrlv́m rì gø nvp we tvrà gø yagø̀m zaywàcè íe. Bóng nà yoshì rá nà lvpat tòng taq nvr we dv̀njà yagø̀m zaywàcè í zí lúne. Yagø̀m zaywàcè.